Saborusnai tiprasarono justice. Sabo phioksinai tiprasarokno. Dofani sajak romphrejakha. Dofani borokno bujago. Boroni justice mansinai sabo phioksinai tiprasarokno. Laithanai horo Kamalpurni lahar kotor kanao 3 min noksnambui wabai khakrobui sengreng Phemre kai. Ngai adina tam kan kasa sai. Adina kha angno goro dinong kha u company gari duty thango duty tham pura ansutu bai bachaima kha saimana anam phun kha ka kan login phai gari bai phai kana no phai ba awan jibo no bisinga habja ungko tacha khai tongo ang direct nuphika nuphima pura abang pura mu phat chabacha na kan lomiting pura awan jin yak kha khawa kano phata tikhaima pura achuli tingkha ps hona hina thanao gabon pekena bo ungko tuinungna hinsawa kana bo yak khurogoi bakrai khal thanga ekbar khal thaka o lunga phaisin teisa lom nai kha teisa tim phaika hingka te khalia hinsago abon pe duibar tekbar thanga khala duibar khama pe kai chung apu kai phungni phungtam bukha buwa kana tingkha abon pe chung thana phun khaya kana lisip khene kore moren char hingka abon pare chung duty tongma ja thanga kana police dog duty tongma jaga thangoi janoma pore sabsa pore phaya kana police doctor khai company ni gari duty tongta police dog kun chari apru kai jungna thanao phaidi hingka cheka Ambai prothom bono media rno emne khai chinoro kaisa prothom purono je miawo horo kaisa gothanan kaabo bini nokobo bini je busai hinjangnai boy o yang NCC ruto duty tongo engkai duty tongman yagro prai hor 10 ta da 11 ta rogo thaika puo wansak khoroksa da hin khorong nu emne khata man kan khoroksa no thaipano bono lomba yakan ngoi kinika bono lep thaika ungo khabon ni jibo ko sija apni sungni ko ekta ungo chin ungo media rogo nuksa khabo sungmo nukha atikhe ungo khata engka tabo naji chini tiprasa ne bosongni borong chin tiprasa no abai ungo khaija rep khaija ungo jago tabo uko chini yang halhari hinjak tingo panbua yang lambu sora aja rogo ko bongni mane boni gunda bahini phaya khani ko bike rok sokjaka borok bujaka bagai siri rongni je halhari tinda halhari bazar bar aro phaitani aro ni borok bujaka hin khanao tini ekbre tini borok je samoi ungo rasta rama obrod khepro borok re buti pheyo aini borok chin tiprasa emne khai to borok khai to abo ulta hai si abo chungni je chungja thangoi bong aro chung nugoi phega chin parabasi chungnai bo phaika nge taw borok ulta si abai kok sai chung nge to chungtam sanai emne khai to chini ungo no chini ora ni borong no lep khaijagoi ungo jagoi tabuk tesa borok se ulta abai protest ri khai chung ei khai chung nge to chungtam khane taw chini borok already se bujak jak prai dukan pat khibe chin tiprasa emni se koroi borok ni ungorok bujago yakhonoi inko taw baksa dukan pat khibi jak mangso phalai tongo baksa je ব্যবসা khene rok bo yakoi ma khalbika iko abai oroi por ingjakta chin taw Sirampur simia prai panbu rengklai tongsamani horo sai krisani malkhung mothonai tokha kosomni busabai romphejana nakha romphejamani yagola phanosi haino hai lama ka sui Kamalpuro tipra sarongni bike sokjaka ore proi khe bujakha abo borthang soike sabo phioksinai sabo justice sinai rep khaijamani to justice manglakha teibosi nijini dafani borno bujana nakha
निजिन दफानि साजोनो रेप खायजाका निजिन दफानि बरनो बुजानो नाखा तिप्रासारन बागै जासिस्रिनाय बिस्कां बाजानाय गैखादा बिसि ब्रुम ब्रुम सोलायजागु नेता मन्त्रि हायफानो तिप्रासारन बागै सिकिउरिटि रैमानाय ताबुबो गैखौ साबो फियोनाय तिप्रासारन साबो जासिस्रिनाय ताबुक फानसि अरे पराय ख्लायै खारि मातो निजिनि साजोक निजिन दफानि साजोक रेप खायजामासि निजिनो बुजानो नाखा तिरप्रा हास्टेव तिप्रासारनि बागै आमसिखाय जानो जाया खायजानो नाखा